Makalihis sa nagkapirang semanang rollback, presyo kan produktong petrolyo, magkakaigwaliwat nin paghiro ngunya na semana. Uyan report. Sa urwal daw na pagpasada, nagkikita nin 500 pesos ang habal-habal driver na si Andrew de la Cruz kan Pili Camarines Sur. Alagad na puwera sa kung minsan matumal na pasahero, sarupa sa angat para sa arog niyang nagkakayod ang paburubagong presyo kan produktong petrolyo. Dapat ma-rollback talaga kay pababaan kay grabe naman ka mahal. Di na mayo na makikita sa kwan sa paghanap buhay mi. Pag tumataas, wala na kaming nakikita. Anas sa pagtas sa gasolina lang binubuhay mi. Sa aga July 11, bentahe para kay Andrew ani implementar na tapyas presyo sa gasolina. Posible kaya ining mainaanin 20 hasta 30 sentimos kada litro. Alagad sa ibong nalado, malangkaw man ang presyo kan diesel ni nasta 80 sentimos. Dangan nasa 60 sentimos man ang posibleng idugang sa presyo kan kerosene. Dikit man kung nihilingon alagad mate subutin ni kan mga saradit na motorista. Ayan sa muya, kayan, sa kuya, kuyan lang. Matabangan kaming mga nagsasakripisyo sa mga araw gaya na yung hanap buhay. Matabangan kaming magianggianan lamang. Para magguminawa man kaming mga kasaraditan. Basado sa datos ka Department of Energy, punkan paglaog kan taong 2023, nasa 3 pesos and 70 centavos na ang piguro sa presyo kan diesel, mantang maabot naman sa 6 pesos sa kerosene asin gasolina. Enot namang sinabi kan ahensya na ang paghiro sa presyuhan kan petrolyo, resulta man kan pagbabago sa presyo kaini sa pangkinabang merkado. Kaibanan si Gerald Gandia, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.